Бзиара шәымаз, сара исыхьӡуп Сандрик Пачулиа, сара сальпиниступ, сасноубордиступ, сэкстремалуп. Иахьа исзыԥшу сазхәыцуан, аха макьана аҭак аҟаҵара хәыҷык исцәуадаҩуп. Иҟало гәаҳҭап. Ҳтелехәаԥшцәа, абзиара шәымаз! Ҳасас дызусҭоу еилышәкаахьеит, аха иара дааиаанӡа маҷӡак схәыҷра шықәсқәа сгәаласыршәарц сыӡбеит. Смашьынагьы ицәгьам, шәыԥши. Сызхара скатаит, уажәшьҭа иалысхреи анаҩстәи амашьына арбану? Бзиара умаз, Сандрик. Бзиара бымаз, Хамида. Уааиаанӡа иумбои, сгәы сырҿыӷьомызт. Уаргьы иахьа ухәыҷра шықәсқәа угәалауршәар сҭахуп. Иаауҭаху машьынак алоуххароуп. Узықәымтәац. Акагь сақәымтәац. Уааи, ҳалагап абри ала. Иулшома? Аиеи. Ақәгылашьа сырҵа. Уи са исыздырӡом, убри аҟынтә уара умацара иуҵароуп иаразнак. Амала умкаҳароуп. Сандрик, уцәгьаӡым? Ар сымам. Исылымшо ус ааӡам. Ибдыруаз, Хамидан. Сандрик, иахынӡа ҳалшоз ухәыҷра шықәсқәа угәалаҳаршәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Асигвеи уақәгылахьазма? Мап. Ишԥауба? Имариазма? Имариоуп. 230 метров. Уара еиуеиԥшым аекстремалтә ԥсшьарахқәа рыбзиабаҩцәа уреиуоуп. Еилыскаар сҭахуп абри иугәазырԥхеи раԥхьаӡа узлалагеи? Аҳаԥахьы албаара салагеит. Иарбан ҳаԥу раԥхьа иҭуҵааз, уабаҟаз? Кәыдрыҭа ущелье аҳаԥы хәыҷқәа рахь аныҟәара ҳалагеит, уагьы ҳҽазыҟаҳҵон, избанзар, ну, хәыҷык ишәарҭа усуп. Уи ашьҭахь аамҭа анца, асноуборд аганахьала сҽазыҟасҵон, изакәу гәасҭеит, абзиабара соуит, ҩышықәса, хышықәса аара убри ҳаҿын. Ҩымш аҟара сҽазыҟасҵон, уи ашьҭахь сақәгылан сцеит. Усҟан апроблема амаӡамызт. Абзиабара анумоу, узаҿызаалакгьы иманшәалахоит. Сыԥсшьара сусуроуп. Сара агәыԥ салахәуп, Rope Expedition Team ахьӡуп. Ҳара абахә аҟынтәи ашахала ҳаԥоит, аиҩхаатәшәахь ҳныҟәоит, агәыԥқәа мҩаԥаҳгоит. Убри иагьусуроуп, иагьԥсшьароуп са сзыҳәан. Мамзаргьы ус ашьхахь ҳныҟәоит, аекспедициақәа ҟаҳҵоит, аҭыԥқәа ҳаԥшаауеит, аҭыԥқәа гәаҳҭоит. Ухәыҷра шықәсқәа абамҩаԥысуаз? Сара Аҟәа сиит, Аҟәа сынхон, 14-тәи абжьаратә школ салгеит. Ашкол ахь санца, сҭаацәа акәашарахь срышьҭит. Аҵара сҵон, скәашон. Иарбан кәашарақәоу? Аԥсуа кәашарақәа. Акәашара ансамбль Абаза салан, еиуеиԥшым агастрольқәа мҩаԥаҳгон. Нас Хәыҷык иансызҳа, ансамбль Кавказ ахь сиасит. Вот. Нас ашкол саналга, уи ашьҭахь акәашарагьы аансыжьит, избанзар егьырҭ сусқәа срылагеит. Иара акәашаҩ асценаҿы еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа дрыниар ауеит, иаҳҳәап, дықәшьқьраар ҟалоит. Убри иухьа? Ишсыхьыз жәдыруама? Знык ҳаиҩызцәа ҳаидтәалан, ҳаицәажәон абри, аӡәыр дкаҳахьоума, сара сыбжьы ҭганы исҳәеит, зныкгьы сымкаҳаӡац. Анаҩстәи аконцерт аҟны сымкаҳаит. Асоло насыгӡонда саныԥа, саман сагеит. Скаҳаит. Нас уи ашьҭахь угыланы акәашара? Сгылеит, скәашеит, аха убри исгәалашәоит. Уара иумазма угәы ззыҳәаз азанааҭ? Сгәы ззыҳәаз азанааҭ сымаӡамызт, избанзар аинтерес сыман зегьы рзын, аха акалхра ицәгьан. Убыс иалҵит, биолого-географический факультет ахь сҭалеит, аха исҳәартә, убриҵәҟьа сҭахын, шәызжьоит. Мап, ус иалҵит. Сандрик, уара ҳаиҿцәажәараҿы иуҳәеит акәашара ушалаз ухәыҷы аахыс. Убри аҟынтә анаҩстәи адҵа ишаԥу еиԥш уи иадаҳҳәалоит. Аиеи, ауааԥсыра уԥшаар, урыцкәашароуп. Бзиоуп. Ирацәаҩӡаны иуԥшаар иаҳагьы еиӷьуп. Уара угәы ишаҭаху. Амала иуркәашароуп. Бзиоуп. Танцевать с нами, ну, со мной, это как с деревом. То же самое. У меня к вам будет один вопрос. Не спешите, не бегите. Я спешу очень, опаздываю. Извините. Буквально пару слов, вы же ещё не слышали, что нам нужно. Да, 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 да. Салам алейкум. Станцуешь со мной? Да ты что, прикалываешься? Иҟоума абри аекстремалтә ԥсшьарахқәа рахьынтә иҿыцу акы ҟасҵандаз ҳәа ззуҳәо? Иҟоуп, уи скайдайвинг, серфинг, ҳа ҳҿын классикатә серфинг ааӡам, уи азыҳәан егьи аҭыԥ ахь ҳцароуп. Уи аамҭа хәыҷык аҭахуп, амал хәыҷык аҭахуп, аха уигь насыгӡоит. Уҩызцәеи уареи иҿыцу ахырхарҭа еиҿышәкааз, убри ҳзеиҭоуҳәар ҳҭахуп. Аҟәа азааигәара аҭыԥ ҿыц ҳаԥшааит, уа аԥарада иҵегь иҟалоит ауаҩԥсыра абахә ахь ихалартә, урысшәа уҳәозар, скалолазание. Асовет аамҭазын уа абахә ахалара амаршрут аан, убри еиҭашәырхьысыр. Аиеи. Уажәааигәа Кавказтәи ашьхарақәа руак аҟны уҩызцәеи уареи шәеицын, убрахь шәцара шԥаҟала, насгьы иҟашәҵозеи уа? Уахь ацара аԥсшьара акәӡамызт, аусура аганахьала ҳцеит. Шаҟаҩык шәеицыдаз? Уа еицын аиҩызцәа, аус еицызуо, фҩык аҟара ҳаҟан, насгьы уа ҳҩызцәагьы ыҟоуп, Эльбрус акурорт аҿы. Ажәакала, аекстрим абзиабаҩцәа зегь шәҽааидкыланы шәцеит, усума? Аиеи. Шаҟа мшы шәыҟази уа? Мчыбжьык аҟара ҳаҟан. Фрирайд, скитур, карвинг, уи асноубординг ахырхарҭоуп. Убри ҳаҿын, убри акурорт аҿын, имҩаԥаҳгоит абри ашықәс азы. Ашәаҳәара уазҟазоума уара? Мап. Мап? Ус анакәха, иахьа уҽазушәароуп, ауаа ԥшааны ашәа рыцуҳәароуп. Амала аԥсуа шәақәа. Бзиоуп. Хҩык ауааԥсыра уԥшаароуп. Иулшома? Сыздырӡом. Аҩызцәа, аиаша шәҭахызар, ашәа сымҳәаӡац. Хамидан убри адҵа суҭеит, аха ишынасыгӡо исыздырӡом. Ашәа еицаҳҳәома? Мап, ашәаҳәара сцәуадаҩуп. Саргьы исцәуадаҩуп, аха мап. Саҭамыз, аха ашәа сҳәаӡом. Ашәа узыҳәома? Амҩа сықәуп амрацара, ашәахәа сеицҿаԥхоит. Хәыцрак самоуп сымацара, сыхшыҩ еилагоит. Бааи, сылашара, бааи, сыбла еиқәара, ба бами сгәаҵа иҭоу. Абрахь амедал адҵа сылҭеит. Шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа сгәаҵаԥха. Шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа сгәаҵаԥха. Сҩызцәа, уажәы адәқьан ахь ҳнеиуеит, убра ашәа ҳзызҳәо ауаҩы дҳаԥшаауеит ҳәа соуп, шәаала. Бзиара шәымаз? Хамидан, иахьа абри аҩыза адҵа сылҭеит, ауаҩы ашәа зҳәо дсыԥшаароуп. Ашәа шәзыҳәома? Ааи, исызҳәоит. Иарбан шәоу? Сара сгәында. Шәалага, еицаҳҳәап. Аблақәа руа сышәҭеинала, схәыцра иалоу сгәаҵаԥха, итҟәоу сара бзиабарала, бымца саблит сеиқәырха. Итҟәоу сара бзиабарала, бымца саблит сеиқәырха. Ох, шьыри-шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала, насыԥ дула, ҳаиқәшәар иауазеи нас ҳара? Иҭабуп. Бзиара шәымаз? Иахьа Хамидан абри аҩыза адҵа сылҭеит, ашәа зҳәо ауаа сыԥшаароуп. Ашәа шәзыҳәома? Абыржәы ашәаҳәара ҳаҿын, аусура аҟынтәи ҳаԥсы ҳшьарц ҳдәылҵит. Иалымҵыз усуп. Давайте ашәа еицаҳҳәап. Аиеи. Амшын иасуеит, иасуеит аҟәара, бара бзын сыҟоуп, сыҟоуп сара. Сашәа иреиӷьу, бара ибызкуп сгәаҵа иҭаршәны быхьыӡ ҵәаху. Ашәаҳәара иазкыз адҵа имариаӡамызт, избанзар сара ашәа сҳәаӡом, сазыҳәан ицәгьоуп, насгьы ауаа ԥхашьоит. Хамидан, ҳабанабгеи? Сандрик, ари ихадароу удҵоуп. Аныҟәара бзиа убома? Аиеи. Ус анакәха, ҳадҵа хада узымариахоит. Иаҟаҳҵо сзеилымкааит. Уи уажәыҵәҟьа еилукаауеит, уаала. Аҩызцәа, шәыхиоума? Ҳара ҳахиоуп, Дамеи, иарбан дҵоу изыԥшу ҳасас? Иахьа ус уадаҩуп иҳамоу, ҳаҩны ашьха ҳхалароуп. Ԥыҭк ҵуеит смыҩижьҭеи. Угәы ишԥаанаго, иулшома? Сылшароуп. Иулшоит. Сандрик дыҩаанӡа џьара ҽашьцыларак. Разминка ҟалҵароуп. Убзиоуп, аха хәыҷык аамҭа сҭаххоит сҽеибысҭарц. Хә-минуҭк узхома? Сызхароуп. Аҳа, бзиоуп нас. Дамеи, угәы ишԥаанаго, ҳасас илшома? Иуадаҩуп аус, аха дыӷәӷәоуп, илшоит. Ҳасас еиуеиԥшым аекстремалтә ԥсшьарақәа рҟны ихы ԥишәахьеит, аха аҩра аганахьала ашьхараҿы уи иуадаҩуп. Ихынӡаулшо иус уруадаҩыр ҳҭахуп. Ибзиоуп. Аҩызцәа, сара сҽеибысҭеит, шьҭа Дамеи ишсеиҳәаз, аҽаршьцыларақәа ҟасҵоит. Дамеи, ҳзеиҭоуҳәар ҳҭахуп унапы злаку аспорт хкы агәыбылра анбаузцәырҵ? Хышықәса ауп саналага, спорт салахәу трейлраннинг ахьӡуп, ҳаҩуеит, ашьха хыб ҳхалоит, абри ауп ҳаҿу. Ус уара есыҽны уҽазыҟауҵома? Аиеи, результат бзиа уҭахызар, есымша уҩны џьара уцароуп, тренировкоуп. Иуабжьызгада иара, ибаауба, избан убарҭ аспорт хкқәа рахьынтә еиҳа убри залухыз? Ҳҩызцәа уи иалахәын, аорганизаторцәа аицлабрақәа абра Гагрантәи Риҵахь имҩаԥыргон, саргьы уахь салахәын, уи аҟынтә салагеит. Уажәааигәа уара Дағсҭан уҟан, уаҟа аҩбатәи аҭыԥ аанукылеит. Убрахь уцара шԥаҟала? Дагестан ҳаан, сҩызцәеи сареи ԥшьҩык ҳаан, аҩбатәи аҭыԥ згеит, иашоуп, даара иуадаҩын, аха, ну, абас иалҵит. Ирацәаҩызма уа алахәылацәа? Даара ирацәан, сдистанциа аҿы 200 ауаа иаан, 200 каи саиааит. Серебро в абсолюте на 120 ультра. Дамир Канжария. Финишное время 17 часов 24 минуты и 44 секунды. Это браво, друзья! Иарбан маршруту ишәымаз? Маршрут, ашьхақәа рахь ҳхалон, аӡиас ҳавсон, аамҭа 17 сааҭк сыҩнасҵон. Иара уцәаныррақәа шԥаҟаз афинал аҿы уаннеи, абри аҩбатәи аҭыԥ ануга, 200-ҩык рахьынтә уи имариоума? Уигьы, абри аҭыԥқәа аԥхьа унцәырҵуа, адреналин даара ирацәаны иҳауеит, уи азыҳәан амчқәа аҟынтә ицәырҵуеит, ну, абас. Сандрик, убаҩ урҵәит, уажәшьҭа амҩа шәзыԥшуп. Амҩаҿы уҭаххоит ашәыра, ара зегь иуҭаху иҭоуп, улабашьақәа, рациа, аӡы, аптечка. Иҭабуп, иҭабуп. Амала, шәныҟәара аамҭаз ԥҵәаны иҟалоуп. 30 минуҭ иҭагӡаны Дамир иудигало амаршрут зегьы шәахысроуп. Нас абраҟа ҳара ҳашәзыԥшуп. Иулшома? Сара исылшоит. Ухиоума? Аиеи, сыхиоуп. Дамеи асааҭ сиҭеит. Нас игәаҳҭап. Спульс сахәаԥшлоит. Уажәоуп ҳаналагаз, аха ҳааԥсеит. Так. Ахәаԥши, аҵла каҳаит. Ҳахыԥан ҳцоит. Сара зегь сылшоит. Астарт аҟынтәи ҳандәықәла, иаразнак еилыскааит ҳмаршрут шымариамхо. Раԥхьатәи аԥынгыла ҳандәықәла, уи аҵла икажьыз акәын. Аҵла икаҳан иахьааз уа 10-ҟа метра адгьыл аҟынтәи иаан, аха Сандрик дгәымшәан, иаразнак аԥхьа дгылан давсит. Сзыҳәан уи мариан, сықәсит, сыԥеит, сыҩт. Ицәгьоуп, ицәгьоуп. Уааԥсазар, ара са сеиԥш ухала. Иаҳа иузыманархоит. Хәыҷык аԥсыԥ сзымхошәа слырбоит. Аԥхӡы ҳагеит. Ашьха ахалара ҳалагеит, Асандрагь иасҳәеит илабашьақәа ҭигарц. Игәасҭар сҭахын, иманшәала-иманшәалам. Усҟара лабадагьы сцар ауан, аха атехника гәасҭарц сҭахын. Иаҳа имариоума ус? Имариоуп, имариоуп. Ашьха ахалара ҳалгоит уажәы. Шьҭа хәыҷык сашьцыло салагеит, избанзар, ахалара ҳхәыцит хәыҷык. Иаҳзаанхеит. Шәаниуа, алабақәа абас ишәкума? Ҳанхало, ус иаҳкуп, аус ҳуеит. Алада ҳанлыбаауа, ҳрюкзак иҭаҳҵоит. Ус ҳалбаауама? Уажәы мамоу макьана. Аиеи, икыз. Нас иҵегь аус ҳуп алабашьақәа рыла. Аамҭа шаҟа ҵи шьҭа? Избо џьумшьома? Ишцом сара аҩра саҿуп, аамҭа шоу егьыздырӡом. 15 минуҭ аҩра ҳаҿуп, са сзыҳәан 15 сааҭк ҳаҩуазшәа снарбоит. Абыржәоуп ҳаналага, макьана амҩа ҳақәуп. Сҳәоит, аха ус са сыцәгьам, сылшоит. Рододендрон. Иарами? Иароуп, иароуп. Амала аԥсабара еиӷьу акрыоума? Ух! Абна иумбои изеиԥшроу, акаличкақәа цәырҵт. Даара иуадаҩуп абна ус, иашоуп, уигьы иашоуп. Абри спортла азыҳәан бзиа иаҳбоит, избанзар ухала абна уҭалоит, ашьха ухалоит. Уи ашьха ахалара бзиа избоит, аха ара ԥшьаала ҳцоит, мамзаргьы хара ҳцоит. Уахынла ҳаанхоит, нас шахала ҳалбааны аҭыԥ ҿыцқәа гәаҳҭоит. Уигь ҳара бзиа иаҳбоит. Абнантәи ҳалагеит. Абар амашьынахь иаауоу аус иубар. Упульс халеит. Хәыҷык сыԥсы сшьароуп. Мамоу, аҩны уԥсы ушьоит. Исылымшо џьушьома. Ҳдәықәлеит. Уаала! Ашьха ҳалеит, амҩабжа ҳалгеит. Уажәы ҳаԥсыхәа хәыҷык ҳшьап. Ҳтелехәаԥшцәа, 15 минуҭ ҵуеит ҳҩызцәа амҩа иқәижьҭеи. Уажәы ҳаҽрымаҳдоит, еилаҳкаауеит иабанӡанеихьоу. Дамеи Сандрик, шәабаҟоу, шәышԥаҟоу? Амҩа абжа ҳцахьеит. Угәалаҟазаара шԥаҟоу? Хәыҷык спульс халеит, аха ус смааԥсаӡеит. Ҷыкәӡа дауп, ҷыкәӡа дауп. Илшо рацәоуп. Шьҭахьҟа амҩа шәанбақәло? Абыржә шьҭахьҟа ҳцеит, амҩа абжа ҳалсит. Иҵегь 12 минуҭк аара ҳнеиуеит. Аҩызцәа, ишәгәаламшәо, 30 минуҭ шәымоуп аҭыԥ аҟынӡа ааиразы. Хамидан, 15 минуҭ ҳзаанхеит, абжа ацәажәара ҳахәыцны. Иҵегь ҳаҩыр ҳахьӡаргьы ауеит. Иоуп, аҩызцәа, ҳашәзыԥшуп. Сгәы иаанагап иахьӡап ҳәа. Сандрик аамҭа имаҷуп иаҳзаанхаз. Ԥшьҩык иҳарццакыр ауп. Уала иҳарццакыр. Уала. Даҽазнык ашьха ҳхалоит. Абриоуп ибзиа исымбо, ахалара ицәгьоуп. Ҳааԥсеит. Аҳауа сызхаӡом. Аха ҳгәы каҳаӡом, хәыҷык ауп иаанхаз. Уааи, Сандрик, иацаҳҵап хәыҷык. Хәыҷык ауп иаанхаз, укаҳауам. Сызхәыцуа жәдыруама? Абыждамеи ирласны дыҩр, ишьҭра сбарцгьы сыҟаӡам. Уу! Шықәсык аҩра закәу исзымдыруаз изыҳәан, иахьазын сацәгьам. Даҽа хәыҷык ҳзаанхеит. Сандрик, уи ууаозар, ус анакәха, уара иулшеит Дамеи иудигалаз адҵа анагӡара. Молодец, Сандрик. Амала, ҳара ҳшеицәажәоз 30 минуҭ рыла шәаауеит ҳәа. Аамҭа ианырбо. Жәминуҭк шәагхеит, аиеи. Жәаминуҭк. Ҳамҩа иуадаҩын даара, аҵлақәа икаҳаз ирацәан, аха усгьы ҳшааиз бзиоуп аамҭа. Дышԥаубо иара, илшама иара? Имч рацәоуп, аҩра далагар, саргьы фора сиҭоит. Уара ишԥаубо? Уанхало аҳауа узхаӡом, угәеисра изҳауеит, уи азыҳәан убриоуп сара исзыцәгьаз. Амҩа ԥшӡан, абни аганахь ҳахьыҩуаз амшын убон. Хыхьынтәи амшын убон, иԥшӡарам. Уара узы еиҳа иуадаҩыз арбану? Ашәаҳәара, акәашара, иузалаҳхыз амаршрут? Ашәаҳәара. Аҩра усҟара исцәуадаҩӡамызт. Хәыҷык аԥсыԥ сзымхошәа слырбоит. Ицәгьоуп. Ицәгьоуп, Дамеи, ицәгьоуп. Имчқәа рацәоуп, ибзиан дистанциа дыҩны дцеит, бзиоуп, 5. Ҳҭыхратә гәыԥ зегь ахьӡала иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит, избанзар ари иҿыцу амаршрут акәын, иаҳурбеит, Сандрикгьы, сгәы иаанагоит, агәахәара иоуеит. Сандрик, уара иахьа ҳадҵақәа зегьы наугӡеит, ус анакәха, уара ҿыӷәӷәала иуҳәар улшоит. Сара исылшоит!